Hello class 10 students, I hope you all are doing well. So last lecture আমি refractive index topic to complete কৰিলো. So আজি lecture number 8 ত এটা নতুন topic start কৰিম. So topic টো হৈছে lens. এতিয়া হয়তো তোমালোকে দেখিছা কিছুমান মানুহে contact lens use কৰা. Right? So contact lens খন কিয় use কৰে? যেতিয়া আমাৰ eyesight টো কমে তেতিয়া contact lens খন use কৰাৰ লগে লগে আমি এটা object ভালকে দেখা পাওঁ. বা ডিস্টিংক্টলি দেখা পাওঁ ৰাইট কাৰণ হে লেন্সখনত এটা পাৱাৰ থাকে কিন্তু কিছুমান মানুহে কন্টাক্ট লেন্সখন ইউজ নকৰি স্পেকটেকলছ ইউজ কৰে মেইনলি ফৰ ৰিডিং পাৰপাস সো স্পেক্স জিৰোটো এটা পাৱাৰ থাকে যাৰ কাৰণে আমি পঢ়োতে মেলোতে ক্লিয়াৰলি দেখা পাওঁ আৰু এটা এক্সাম্পল চোৱা ঘড়ী বনোৱা মানুহবোৰে সৰু সৰু পাৰ্টছবোৰ চাবৰ কাৰণে এখন ম্যাগনিফাইং গ্লাছ ইউজ কৰে কাৰণ আমি জানো যে ম্যাগনিফাইং গ্লাছে tiny parts bur magnify kori tule right next swa binoculars so tumalike hoyto binoculars kon use kori paisa so binocular tu ami duror bostu usort sabor karne use koru right so eta ami keneke usort dekha pao so e binoculars tu kisuman lens fixed hoy thake okay similarly microscope tu kisuman lens thake jar karne ami sokure nedekha kisuman particles dekha pao তেনে ধৰণে টেলিস্কোপতো কিছুমান লেন্স ফিক্স হৈ থাকে যাৰ কাৰণে আমি সেলেস্টিয়াল বডিজবোৰ দেখা পাওঁ ক্লিয়াৰ এভৰিৱান সো এতিয়া লেন্স বুলিলে কি বুজা ডেফিনেশনটো চোৱা এ লেন্স ইজ এ ট্ৰান্সপাৰেন্ট মিডিয়াম বাউন্ড বাই টু সাৰফেসেস সো বেসিক্যালি লেন্সখন হৈছে এটা ট্ৰান্সপাৰেন্ট মিডিয়াম য'ত দুটা সাৰফেস থাকে এতিয়া চোৱা কিছুমান লেন্সত সাৰফেস দুটা বাহিৰলৈ ওলোৱা হ'ব পাৰে as you can see here two spherical surfaces bulging outwards right kintu kisuman lensot okol eta surface spherical aru hitu surface plane can you see here aru kisuman lens ase jar spherical surface dukhon bhitorole humwa so in this lens two spherical surfaces curved inwards so students etia lens duta typeor ase eta hoise converging lens aru antu hoise diverging lens so converging lensot spherical surface দুখন বাহিৰলৈ ওলোৱা সো এই লেন্সখনক কনভাৰ্জিং লেন্স বুলি কোৱা হয় কাৰণ যেতিয়া এটা অবজেক্টৰ পৰা লাইট ৰেজ ওলাই হে লাইট ৰেজবোৰ লেন্সখন পাৰ হোৱাৰ পিছত এটা পইণ্টত মিট কৰে বা কনভাৰ্জ হয় as you can see here সো য'ত মিট কৰে হে পইণ্টটোক কয় ৰিয়েল ফোকাস এতিয়া ডাইভাৰ্জিং লেন্সত কি হয় চোৱা লাইট ৰেজবোৰ যেতিয়া অবজেক্টৰ পৰা আহে তেতিয়া হে লাইট ৰেজবোৰ ডাইভাৰ্জ হৈ ওলাই যায় আৰু কোনো পইণ্টত মিট নকৰে আৰু ডাইভাৰ্জিং লেন্সত ফোকাসৰ নেচাৰটো হৈছে ভাৰ্চুৱেল ফোকাস কিন্তু কনভাৰ্জিং লেন্সত ফোকাসৰ নেচাৰটো হৈছে ৰিয়েল সো এতিয়া চোৱা কনভাৰ্জিং লেন্সখনক কনভেক্স লেন্স বুলিও কোৱা হয় সো কন মানে হৈছে এ কাৰ্ভ এণ্ড ভেক্স মানে হৈছে আউটৱাৰ্ডছ সো লেন্সখনৰ কাৰ্ভটো আউটৱাৰ্ডছ হ'লে গম পাবা যে সেই লেন্সখন হৈছে কনভেক্স লেন্স বা কনভাৰ্জিং লেন্স আৰু ডাইভাৰ্জিং লেন্সখনক কয় কনকেভ লেন্স সো কন মানে হৈছে কাৰ্ভ আৰু কেভ মানে হৈছে ইনৱাৰ্ডছ সো যেতিয়াই লেন্সখনৰ কাৰ্ভটো ইনৱাৰ্ডছ হ'ব তেতিয়া গম পাবা যে সেই লেন্সখন হৈছে কনকেভ লেন্স বা ডাইভাৰ্জিং লেন্স এম আই ক্লিয়াৰ এতিয়া কনভেক্স লেন্সখনক ডাবল কনভেক্স লেন্স বুলিও কোৱা হয় কাৰণ ইয়াত দুটা স্ফেৰিকেল সাৰফেস আছে but simply convex lens বুলিয়ে কয় okay similarly concave lens খনকো double concave lens বুলি কোৱা হয় কাৰণ ইয়াতো দুটা spherical surface আছে তোমালোকে এতিয়া চোৱা concave lens খনৰ edge-টো middle part-তকে thicker হয় right মুঠতে lens খনত দুটা spherical surface থাকিব convex lens-এ হওক বা concave lens-এ হওক now let us see distinguish between convex and concave lens So এতিয়া আমি convex lens আৰু concave lens কেনেকৈ distinguish কৰিম So firstতে convex lens to চোৱা a lens which has two spherical surfaces curved outwards is called convex lens So convex lensৰ ক্ষেত্ৰত spherical surface দুখন curved outwards হয় So তেতিয়া আমি গম পাম যে এই লেন্সখন convex lens এতিয়া চোৱা concave lensত কি হয় লেন্সখন actually it has two spherical surfaces curved inwards So এতিয়া concave lensত spherical surface দুখন curved inwards হয় So I hope there is no doubt now এতিয়া next point to চোৱা convex lens is a converging lens So convex lensৰ ক্ষেত্ৰত কি হয় ৰেজবোৰ এটা পইণ্টত মিট হয়
বা কনভাৰ্জ হয় সেইকাৰণে কনভাৰ্জিং লেন্স বুলি কোৱা হয় কিন্তু কনকেভ লেন্সত ৰেজবোৰ ডাইভাৰ্জ হৈ যায় সো সেইকাৰণে ডাইভাৰ্জিং লেন্স বুলি কয় ক্লিয়াৰ এভৰিৱান এতিয়া থাৰ্ড পইণ্টটো চোৱা কনভেক্স লেন্স ইট ফৰ্মছ এ ৰিয়েল ফ'কাছ সো কনভেক্স লেন্সত ফ'কাছটো সদায় ৰিয়েল হয় কিন্তু কনকেভ লেন্সত কি হয় ফ'কাছটো সদায় ভাৰ্চুৱেল ইট ইজ নট ৰিয়েল ফ'ৰ্থ পইণ্টটো চোৱা ইট ইজ থিক ইন দ্য চেণ্টাৰ এণ্ড থিন এট দ্য এজেছ সো কনভেক্স লেন্সৰ এজ দুটা থিন হয় আৰু চেণ্টাৰটো ঠিক হয় কিন্তু কনকেভ লেন্সত কি হয় চোৱা ইট ইজ থিন ইন দ্য চেণ্টাৰ এণ্ড থিক এট দ্য এজেছ সো কনকেভ লেন্সত এজ দুটা ঠিক হয় আৰু চেণ্টাৰটো থিন হয় সো ষ্টুডেণ্টছ দিজ আৰ ফিউ ইম্পৰ্টেণ্ট পইণ্টছ ৰিগাৰ্ডিং কনভেক্স এণ্ড কনকেভ লেন্স ডেট ইউ নিড টু ন' সো আই হোপ তোমালোকে এতিয়া কনভেক্স লেন্স আৰু কনকেভ লেন্সৰ মাজত ডিষ্টিংগুইছ কৰিব অলৰাইট নাও লেট আছ চি সাম কমন টাৰ্মছ এতিয়া চোৱা এখন লেন্স আমি জানো যে লেন্সখন হৈছে এটা ট্ৰেন্সপাৰেণ্ট মিডিয়াম য'তে দুটা ছাৰ্ফেচে বাউণ্ড হৈ থাকে এতিয়া এই লেন্সখন হৈছে এখন কনভেক্স লেন্স সো কনভেক্স লেন্সৰ ক্ষেত্ৰত আমি জানো যে ছাৰ্ফেচ দুটা সদায় কাৰ্ভড আউটৱাৰ্ডছ হৈ থাকে কেন ইউ চি হিয়াৰ সো এতিয়া এই ছাৰ্ফেচ দুটা স্ফেয়াৰৰ পাৰ্ট S1 আৰু S2 এতিয়া চোৱা C1টো হৈছে স্ফেয়াৰ 1ৰ চেণ্টাৰ আৰু C2টো হৈছে স্ফেয়াৰ 2ৰ চেণ্টাৰ অ'কে এতিয়া নেক্সট চোৱা এই লেন্সখন হৈছে কনকেভ লেন্স সো কনকেভ লেন্সৰ ক্ষেত্ৰত ছাৰ্ফেচ দুটা সদায় কাৰ্ভড ইনৱাৰ্ডছ হৈ থাকে কেন ইউ চি হিয়াৰ চিমিলাৰলি এই ছাৰ্ফেচ দুটা স্ফেয়াৰ S1 আৰু S2ৰ পাৰ্ট সো C1 আৰু C2টো হৈছে স্ফেয়াৰ 1 আৰু স্ফেয়াৰ 2ৰ চেণ্টাৰ্ছ ৰেস্পেক্টিভলি ক্লিয়াৰ এভৰিৱান সো এতিয়া চোৱা চেণ্টাৰ অফ কাৰ্ভেচাৰ এণ্ড ইট ইজ ৰিপ্ৰেজেণ্টেড বাই কেপিটেল লেটাৰ C The centers of the spheres whose parts form surfaces of the lenses are called the centers of curvatures of the lenses. এতিয়া এটা স্ফেয়াৰৰ যোনটো চেণ্টাৰ সেই চেণ্টাৰটো লেন্সখনৰ ছাৰ্ফেচ দুটাৰ পাৰ্ট সো ইয়াকে চেণ্টাৰ অফ কাৰ্ভেচাৰ অফ দ্য লেন্স বুলি কোৱা হয় সো চোৱা C1 আৰু C2টো হৈছে চেণ্টাৰ্ছ অফ কাৰ্ভেচাৰ্ছ অফ দ্য লেন্সেছ আই হোপ ইউ অল আণ্ডাৰষ্টুড এতিয়া নেক্সট চোৱা R1টো হৈছে স্ফেয়াৰ 1ৰ ৰেডিয়াছ আৰু R2টো হৈছে স্ফেয়াৰ 2ৰ ৰেডিয়াছ সো এতিয়া চোৱা ৰেডিয়াছ অফ কাৰ্ভেচাৰ এণ্ড ইট ইজ ৰিপ্ৰেজেণ্টেড বাই কেপিটেল লেটাৰ R So the radius of the spheres whose parts form surfaces of the lenses are called the radii of curvature of the lenses. এতিয়া এটা স্ফেয়াৰৰ যোনডাল ৰেডিয়াছ সেই ৰেডিয়াছডাল লেন্সখনৰ ছাৰ্ফেচ দুটাৰ পাৰ্ট হয় সো ইয়াকে ৰেডিয়াছ অফ কাৰ্ভেচাৰ অফ দ্য লেন্স বুলি কয় সো চোৱা R1 আৰু R2টো হৈছে ৰেডিয়াই অফ কাৰ্ভেচাৰ অফ দ্য লেন্সেছ সো ৰেডিয়াছৰ প্লুৰেল ফৰ্মটো হৈছে ৰেডিয়াই কাৰণ ইয়াত দুটা ৰেডিয়াছ ফৰ্ম হৈছে ক্লিয়াৰ এভৰিৱান ওকে এতিয়া চোৱা এই লেন্সখনক কয় কনকেভ কনভেক্স লেন্স কাৰণ এই লেন্সখনৰ এটা সাইড হৈছে কনকেভ লেন্স আৰু এই সাইডটো হৈছে কনভেক্স লেন্স সো সেইকাৰণে লেন্সখনৰ নামটো হৈছে কনকেভ কনভেক্স লেন্স আৰু এই লেন্সখনৰ মেনিস্কাছটো হৈছে পজিটিভ ক্লিয়াৰ এভৰিৱান এতিয়া নেক্সট এই লেন্সখনক কয় কনভেক্সো কনকেভ লেন্স সিমিলাৰলি কাৰণ এই লেন্সখনৰ এটা সাইড হৈছে কনভেক্স লেন্স আৰু এই সাইডটো হৈছে কনকেভ লেন্স সো এই লেন্সখনৰ মেনিস্কাছটো হৈছে নিগেটিভ অলৰাইট গাইজ এতিয়া নেক্সট চোৱা প্ৰিন্সিপাল এক্সিছ The imaginary line passing through both centers of the curvature is called the principal axis of the lens. এতিয়া চোৱা এই center of curvature মাজেদি যোনডাল লাইন পাৰ হৈ গৈছে সেই লাইনডালকে কয় principal axis of the lens. So basically এই লাইনডাল হৈছে এডাল imaginary line passing through the centers of curvature. Okay guys, এতিয়া চোৱা optical center and we represent optical center by capital letter O. এতিয়া চোৱা এখন লেন্স আৰু এই লেন্সখনৰ মাজেদি প্ৰিন্সিপাল এক্সিছডাল পাৰ হৈছে সো এই লেন্সখনৰ ভিতৰত প্ৰিন্সিপাল এক্সিছডালৰ এটা পইণ্ট আছে সেই পইণ্টটোকে কয় অপটিকেল চেণ্টাৰ সো অ'টো হৈছে অপটিকেল চেণ্টাৰ এতিয়া এই লেন্সখনৰ প্ৰিন্সিপাল এক্সিছডালত যোনটো পইণ্ট আছে ডেট মিনছ দ্য অপটিকেল চেণ্টাৰ সেই অপটিকেল চেণ্টাৰটোৱেদি যেতিয়া লাইট ৰেজবোৰ পাৰ হয় তেতিয়া লাইট ৰেজবোৰৰ পাথটো চেঞ্জ নহয় এজ ইউ কেন সি হিয়াৰ So the point inside a lens on the principal axis
through which light rays pass without changing their path is called the optical center of a lens. Clear everyone? Great. Etia soa principal focus of a convex lens. So we represent principal focus by capital letter F. So see here, when light rays parallel to the principal axis are incident on a convex lens, they converge to a point on a principal axis. This point is called the principal focus of the lens. Etia soa a principal axis talor logot junbur parallel light rays ase, he light rays bur a convex lens khonot incident hoise. Aru incident hoar pisot a light rays bur a principal axis talor eta pointot converge hoise goi. Can you see here? So a point to ke koi principal focus of the lens. So yat F1 aru F2 to hoise principal foci of the convex lens. So focus or plural form to hoise foci karon yat duta focus ase F1 aru F2. Okay, the next soa principal focus of a concave lens. When light rays parallel to the principal axis are incident on a concave lens, they diverge and appear to be coming from a point on the principal axis. This point is called the principal focus of the lens. Etia a principal axis or logot junbur parallel light rays ase, he light rays bur jetia a concave lens khonot incident hoy, incident hoar pisot a light rays bur diverge hoi jay. Aru a diverge hoa light rays bur a principal axis talor eta pointer pra appear hoa nisnake hoy. As you can see here, from F1 a diverge rays bur appear hoa nisna hoise, right? So a point to ke koi principal focus of the lens. So yet F1 aru F2 to hoise principal foci of the concave lens. I hope you all understood. Etia soa concave lens juntu focus form hoy, he focus or nature to hoise real focus. Aru a concave lens juntu focus form hoy, he focus or nature to hoise virtual focus. It is not real. Alright guys, etia next soa focal length. So ami focal length to small letter f a represent koru, right? So etia focal length to hoise optical center aru principal focus or mazot juntu distance ase, he distance to ke focal length buli koy. So now see here, the distance between the optical center and principal focus of a lens is called its focal length. I hope you all understood. Etia next ami sam ray diagram. Etia soa a lens khonedi jetia ami eta object saisu, he objector juntu image form hoise, he image or nature to hoise diminished aru inverted, right? So image or size to hoise horu aru ulta ke form hoise, as you can see here. So this lens showing a diminished and inverted image. Now my question is, at what distance is the image formed? So etia image to lens khonor kiman to distance or form hoise. So etia ami image to kiman to distance or form hoise, image or position aru nature ki ami gotei khini discuss korim with the help of ray diagram. Clear everyone? So first tote ami basic ray diagram to banabo janibo lagibo. Etia soa first tote tumaluke edal principal axis draw koriba aru principal axis talor eta pointot optical center to mark koriba. So optical center to base kori protector dalor help tumaluke ekhon lens banaba, as you can see here. So yat ami first tote convex lens kon banaisu, thik ase? Etia optical center pra measure kori tumaluke principal foci gita at the same distance ot measure kori mark koriba. Can you see here? Okay, great. Etia ray diagram bonuar agot kisuman rules ase. Okay, so now let us see the rules for making ray diagrams in case of convex lens. So see here, the first rule says that when the incident ray is parallel to the principal axis, the refracted ray passes through the principal focus. Etia ray diagram to soa, jetia a principal axis or logot a parallel light ray dal jetia a lens khonot incident hoise, incident hoar pisot a principal focus or mazedi par hoise, and this is the refracted ray. So basically principal axis or logot juntal parallel light ray ase, he light ray dal jetia lens khonot incident hoise, incident hoar pisot refracted ray dal principal focus or mazedi par hoise,
So this is the rule number 1. Eta next soa rule number 2. When the incident ray passes through the principal focus, the refracted ray is parallel to the principal axis. Eta ray diagram to soa jetia a incident ray dal principal focus or majedi par hoise par hoa pisot refracted ray dal principal axis or logot parallel, as you can see here. So this is all about rule number 2. Eta rule number 3 to soa. When the incident ray passes through the optical center, it passes without changing its direction. Jetia incident ray dal optical center majedi par hoy, tetia refracted ray dalor direction to change nohoy. So eta ray diagram to soa, edal incident ray aru incident ray dal optical center majedi par hoise. So tumalike soa refracted ray dalor direction to change hoa nai. So monot rakhiba jetia incident ray dal optical center majedi par hoy, tetia refracted ray dalor direction to change nohoy. Clear everyone? So now quickly recall the rules for making ray diagram once again. So eta tumalike jana je jetia incident ray dal principal axis or logot parallel hoy, tetia refracted ray dal focus or majedi par hoy, as you can see in the ray diagram. Eta next rule to hoise jetia incident ray dal focus or majedi par hoy, tetia refracted ray dal principal focus or logot parallel hoy. Can you see here? Eta third rule to hoise jetia incident ray dal optical center majedi par hoy, tetia refracted ray dalor direction to change nohoy. So guys, tumaluke ray diagram bonuar agot ray diagram or rules homo janibo lagibo. So these are the basic rules for making ray diagrams in case of convex lens. Don't get confused, okay? So guys, we are done for lesson number 8. So in our coming lesson number 9, we are going to discuss the position, size and nature of the image with the help of ray diagram. So guys, stay tuned.